Kanam sepai ja umtah, tuletua firing tu ho kajanau salam kahin peuvin, kin nekhat in seita ding leng. Tua hi firing hi nahon chalang ana kap mo chu, chalang hi suboi uvin nati u chu. Henge lang suboi din chu suboi thei ahin, ahinla, asia kasei ahipon, chalang suboi thei chu suboi thei in ahinla kakikap uva sepai hin, buffer zone asem jeh uva hi, amaho hung kon lou le kikap thei lou ahi jeh chun. Amaho hung kon eima kadeng lhah ding kikap ding tah army toh firing kihi le ding ahi chun. Army hon line akai jeh uva chu kichat thei lou ahin. Amaho langa hung uva ahung kap mo le vang chu ahile, nge, langa tabanga chu ahung kon uva ahung kap mo le vang chu kap thei ahin. Ahivangin chalang hi, achuti ding mun a um thei pon, kihethem u tin. Keihon kakap nom lou ahipon, kathao nom mama jing ahin, keihon lamkai ho koma kiphin kei tauve. Lamkai len ho koma kiphin tauve, Bortao te kho lang nam mi ho genthei val tauve, Bortao te tahi pan kila nom ahitan, kidal nom ahitan, thengtheng a sei dinga. Ahivanga, chalanga hi sepai ho, buffer line sepai in asem ahi ahi. Kikah jouse hi sepai ho toh, tahi, ki post toh chu tabang hi police ho toh kitou khom ahi a chu na, che hethem diu angai jin. Kakithopi nom lou mun ahipouve, kakithopi nom mama uve. Adih dia vang chu thengtheng a sei ding. Lang kisana chu hung diu katin. Ahinla chalang hi nga lou phamo ahi chun lang kinga kit ahi na. Jan lha nge nge lang gari jani lang kijot in. Hoilanga che ding ham lang kakihepoi. Moirang lang kijot phei ve Lamka lang ahin jot diu chun na. Hichu keiho dinga jong chu lang hi nga tete ngai ahin. Amaho hung kinga ahi jeh chun. Hichun. Ipi ipi na le, Pakai Jesu Christa song u tin, Pathen song u tin, tao hat u tin, atao toh akap toh tho le hon, Pathen akithopi thotho diu ahi na. Keiho lang jong hi danger position mama in, tua kaumna lhang u hi Loktak lhang ahitan na. Kalhang u Loktak ahitan, Loktak itiu chu, Manipur a Loktak itiu chu chu ahitan. Hilai mun kom chana kium ahin, naicha kium ahin. Hichun nangho hethem u tin, nalunghan nau le, nalung photmo nau um ahile, kingaithem u tin, lunghang hih uvin lang, lamkai ho koma kiphin jing ahin, ahinla, lamkai ho thil avettoh chatchat uva, hiche hi, aboi ding, aboi lou ding hi, Pathen in lunggel uva apeh chatchat na, chu Pathen natohna jal kiti le, Pathen in pan tauvin ne, lou ahile, khat in ne, chu Pathen, lungsung uva, Pathen in natoh thotho ding ahin na. Nikhat nile galjona nai chan thotho diu ahi. Hichun lungneo pou hitiuvin, Lamka lang ho jong, masangin pan thei chan in kana pang uvin. Kulbung firing a, first firing a hin, Lamka langa hin kiboi masapen hi, Kulbung firing hin. Firing a tuni chan gei kalep nailou hi, thengtheng a sei dinga na. Hichun, lungset tah in Saikul lang ho lunghang hih uvin lang, nangho jong, kakithopi poi tin lunghang in lungmong sah hih uvin na. Jeh lam tah buffer line chu army hon asem ahi jeh a chu, akho kakap diu ahi ati jeh a chu, kikon doh thei lou, kibol doh thei lou hin. Amaho hung kon pha lou, kikap jiji ahi jeh chun, hichun kingaithem u hitin, nang jong nasei jong chu, adih lheh jengin, ahi nai. Kuki chapa che in kithu thom thei ahin. Lamka te chunga hi mo lhaset ding, mo lhaset ding ahipon, mo ikhat ding jong ahipon. Hichun nangho jong hethem uvin lang Pakai Jesu Christa minin, gal hi jou tin, Pathen atao hat u hitin, Pathen koma thum hat u hitin, Pathen, tu chunga Pathen in eikithopi nau, vantil te, Michael vantil eisonpi pa song jing u tin, Pathen koma tao hat jing tin, Michael vantil eikithopi na diuvin, eihon jong thum jing le tao hat jing le hon Pathen in ichung uva hi na ahin toh ding, ikithopi thotho diu ahi. Gal hi chu kithi ding ta, hijeng jongle, gal ahi vanga chu ju don ding tina hilou, igalmite chunga suhset ding tina hilou, igalmite chunga ahilou louva natoh ding tina hilou. Galmi chu galmi tha tha ding, hamplot hon bol lou ding, imacha khat lou ding, ima Pathen kitut Pathen in, masanga Lal David Pathen, thaonu changa, Pathen amancha Goliath atha tabanga chu igeldoh soh kei diu. Iboncha kei uva hi, Pathen thaonu ihiuve tia, Pathen phattheiboh hita, ilungthim uva, ju idon uva, inga le lha diu, jai ni le lha diu, boncha kei Pathen songtah na itoh diuvin Pakai Jesun kahin tem uvin. Lungneo hih uvin Saikul lang ho taona, keiho hung jao thei lang taona, thal sanga hat jo, thal chang sanga hat jo, taona kahin geldoh jing nahiuve o. Taona hung kitao jing, thumna hung kineipi jing uve. Thal hemtu, chamjam sa hem jo taona kahin geldoh jing nahiuve, lungneo hih uvin. Hiche hi lungset tah in nahon jong hoitah in ana gel uvin lang, hoitah in Pathen henga natao uvin lang gal chun nakap uvin lou chun Pathen jona nahon napeh thotho diu ahi. Pathen in nakounau ahi jeh chun, nahon le kei jong Pathen eikouna ahi, nahon Pathen nakounau, keiho lang Pathen eikou ahi jeh chun. Alang lang Pathen eikouna pa jeh chu kei Pathen koma hoitah taona ithum uva, Pathen koma galjona ithum uva, Pathen koma thumna hoitah inei uva, nute pate hon, taona igeldoh soh kei uvin kilung kisung lal pou hitiuvin. Mi khatcha hijeng jongle hon, galmite chu idal jam diu ahi, Pathen thutep sa ahi chun, lungneo pou hitiuvin, Pathen koma tao jing utin, Pathen koma thum jing u hite. Kisei khel ma le kingaidam untin, sei khat chang sei le Pathen in iboncha kei a ding malsompi tau, kakipah e.